Mi gente aquí esperando que suba el agua, mi gente. Ve, el agua ya viene cerca, mi gente. Los videos, ¿sí me entienden, mi gente? Estamos de pesca, mi gente, con la gente. La réplica de los... Dice, carajo, mi hermano, lo hemos perdido. Tumaco, ¿dónde está Tumaco? Tumaco, ¿dónde que está? Yo a mi casa, mi hermano, que a mí vaya eso, que yo me voy a meter por acá. Métale esta hueá. Vamos a llegar al puente del Morro. De una vez, por este, mi hermano, métate por ahí, para allá. Por ver esa canoa para allá. De una vez. Muéstrale el piloto y el motorista. De pesca, mi gente, con la gente de... Ese es mucho canalete. Hablale. Espérate otra vez, ¿no? Pega con la Darwin. La Darwin. Dale canalete. Dale canalete, mi gente. Anda, una raíz. Echando el trasmayo con la gente. Espérate, Fernando. Se nos enrolla el trasmayo un ratico, espérense, mi gente, en un par de minutos. Ahí. Que tiene la canoa ahí. Ay, bebé. Ese bruto, ese no sabe lo que habla, hombre. ¿Cómo te la acomodas? No te echan. Ay. Así es la vida del pobre, mi hermano. ¿Cómo que dice? Así es la vida del pobre. Mi hermano, usted, Aquí es pesca. Hermano. ¿usted qué hace por acá, hombre? Hermano, aquí acompañándolo usted, mi hermano. ¿Cómo así que acompañamos? Haciendo el rebusque, mi hermano. Yo canaleteando este potro, mi hermano ya me tiene cansado. Y ese hijo para allá, que otra vez que está solo guiando, no para allá no voy a ir. Para allá te va una javilla. Te le está hundiendo la canoa, hombre. ¿Qué canoa me va a estar viendo si yo estoy parado en una canoa, mi hermano? Esto está seco, mire que está un poquito de agua que le entró, pero eso no importa. Vamos a seco, no, a seco. Gente, Luis, papá, pescando. Háblale ahí, Luis. A Darwin. Suávemelo. La gente que se peluquea, La gente como la mi gente que hermano. pesca. Véalo, ese más Ya la no ve. tiene Yo papá me ni mamá. yo me peluqueo y ando es pesca, mi hermano, pesca. Vamos a sacar boca chico, plumuda, Bagre. guarajo, curcuda. Vamos a sacar de toda punta estero, vamos a sacar todo pescado largo. Mi hermano, usted sabe que yo no ando ruso. Que yo sé que me equivoqué. La madre de monte.